แสดงความยินดี ท่านที่จะเลิกจนถาวรที่เห็นคลิปนี้นะคะ จงหมดกรรมหมดเวร หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบุญสร้างบารมี ท่านมีบุญ ท่านโชคดี ท่านเป็นผู้มีบุญจัดสรรให้มาเจอคลิปนี้นะคะ จงสว่าง จงหลุดพ้นจากกรรมเวรเรื่องเงิน เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทุกข์มาทั้งชีวิต ท่านเห็นคลิปนี้ เปิดทาง เปิดทรัพย์ เปิดสมบัติ ด้วยการแชร์ กดใจ คอมเมนต์ เซฟ บันทึก ขออนุโมทนาสาธุการกับมหาเศรษฐีใหม่ทุกๆ ท่านนะคะ ท่านจะโชคดีนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ท่านรับบุญรับบารมี รับคลื่นพลังของบุญบารมีที่หลั่งไหลทะลุทะลวง เป็นสมบัติของท่าน Yā udapādi vijjā, ditthi āloko udapādi, panidaṃ tayo ariyasaccaṃ, tabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Panidaṃ ariyasaccaṃ, tabbanti me bhikkhave ananussutesu dhammesu udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ dassanaṃ ahosī neva tāva bhikkhave sadevake sabrahmake brahmaniyā manussāya anuttaraṃ bodhiṃ abhisambuddho yato ca kho me imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ naṃ visuddhaṃ ahosī bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ paccaññāsiṃ. Dassanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā